Chingri rino leikashiya Vareshinaobing. Covid pandemic hina ithumli lockdown kala curfew wui alungli hailuihaida, church makārumrarthura kala ngarumda lāsak, seihāsak eina ngarumda kazat hi masāpaithukada, ichichāshi shimli narhaida leida khalei atam hitharan hili, ajawui kathara mathangwui chānpao phairumsa. Aja zimiksho hi The Solemnity of the Most Holy Trinity kaja, Varivara akhali kharinga kathum lei kajiwui nitreiwui phanit mayonda khaleina. Ajawui kathara kapābing hi, first reading, Deuteronomy chapter 4, verses 32 to 34, kala 39 to 40. Second reading hina Romans chapter 8, verses 14 to 17. Kala Gospel hi Matthew chapter 28, verses 16 to 20 wui eina khanganā samphangki kajina. Ajawui nitrei hi Pope John 22nd na lingkāmiya Vareshinaobingwui shitkasangwui tuipong kaja, Varivara akhamanga kala akhamang kaja Varewui khangachāli kathara kharing kathum lei. Avā, Anaomayara kala Manglā Kathara kaji hi Bible li horzak eina tuiyār kapikahai maleimana. Trinity kajiwui tuiyār hi mashichinsālala, Varivara hili kathara kathum leiya kaji hi New Testament li apam hangmati shikhali phongmihaida leiya. Ithumwui shitkasang athishurda Varivara akhali kharing kathum leiya. Kala kharinga athum kathum hi shangngam ngaraichāya. Akhana akhali machuimeimana, manemmeimana. Varivara Avā hina Varivara Anaomayarali kala Varivara Manglā Katharali machuimeimana. Chithākhameina Anaomayarana kala Manglā Katharana chuimei nemmei machimana. Hiwui shitkasangwui tuipong hi matheikharara thumkahai matakhak kahai khangachāna. Ajawui phanit hi matailāk kahaiya phanit akhana. Church wui ngashanli shitkasangwui tuipong kala matailāk kahaiya nitreiwui alungli Holy Trinity Sunday kajiwui nitrei hi zanga. Church wui rinpanli mayonda khalei phanitbingwui kaja Christmas, Epiphany, Good Friday, Easter, Ascension kala Pentecost hibing hi akhamang kaja Varivarali kharinga kathum leiya kajiwui shitkasangli pheisin sāda khamayon sera. Catholic Vareshirinli seihā sā kajida haokaphokli kala katangli Avā kala Anaomayara kala Manglā Katharawui ming zaida haophoka kala kupsanga. Ithumli rakahik tharan, Avā kala Anaomayara kala Manglā Katharawui mingli rahiksangmi. Hithāda sāda kharing kathumwui mingpho hi shitkasangwui matailāk kahaiya angayungna. Kha thākhava church wui ngashanli Holy Trinity shitkasangwui tuipong hi kali samphangkhala kala kathāda rāhaokhala? Ithumna Holy Trinity wui shitkasang tuipong hi church wui lungli haokaphok eina leihairasai. Kha church wui kapikahai doctrine li hānglu jiakhava, Holy Trinity wui shitkasangwui tuipong hi sākhangathabingwui shitkasang kaji seihāli samphanga. Church wui mirinli haokaphok zingkum shākhani shikhawui atamli sākhangathabingwui shitkasang hāngkaphat hi rakhikida khaleiya mibingli matailāk eina tamchitheida hāngphat ngasaksāya. Naoda zingkum 325 AD li church na okathui apuk apakvawui chān ngazek kaja Ecumenical Council hi Nicaea kaho apamli khuikāda council chili Nicene Creed hoda sākhangathabingwui shitkasang hāngkaphat chi kashungmeikharda yishoka. Aja rāshungda church na Apostles' Creed kala Nicene Creed hi shichin pampamda leiya. Kathara kharing kathumwui shitkasang hina ithumli khi theikhui ngasak khala jilaga, Varivarana awui khangarān ungshung khavai ot kasāli ngateiteida ot ngarut hi sāya kaji hina. Avā Varivara, Father God hina kasem kaja creation hi sāya. Anaomayara God the Son na ngatangkhamiwui otsak ungshung ngasaka, redemption. Kala Manglā Katharana tharmathengkhami, sanctifying wui otsak hi sāya da hāngpai. Ithumna akhamang kaja Varivarali kharinga kathara kathum leiya kaji hi kali theikhui khala jiakha, hi mikumo church na leimamanli semkahai doctrine maningmana. Varivarawui khangachā hi kharinga kathum leiya kaji hi Varivara khalattana awui kathara tui kaja Bible li phongmihaiya. Chiwui vang eina Bible wui Old Testament li kala New Testament li kathāda kharinga kathumwui khararchan hi zangkhala kaji hi ithum arui kateokha yangsa. Hāngkahai thāla, Bible li Trinity kajiwui tuiyār hiya masamphangmana. Kha Old Testament li Prohowui kathara tuiwui mangā eina kharinga kathumwui apongli indirect reference or inference eina ithumna theikhuishapa. Haokaphok lairik chapter 1 verse 26 li Varena mikumo kasemli hithāda hānghai. Varena hānga, ithumwui aza khuida ngaraikachā mi sākhuisa. Proho Varena ithumna kaji tuiyār shitkashichin hina ithumli akhamang kaja Varivarali kharing akhali langmeida leiya kaji hi phaptākhui ngasaka. Kakhane sāda Genesis Haokaphokwui lairik chapter 18 kala tuizā 2li Abrahamwui khararchan ithumna kapā samphanga. Abrahamli kazingraona rāsamkaphang chitharan, khami kathumwui aza khuida rāsamphanga. Chiwui kakhalatta ithumna khami kathum hi kathara kharinga kathumwui amahāna kaji hi ithum shitsanga. Aja rāshungda Russian Orthodox Church na hiwui otshot hili Abrahamna kharing kathumli samkhangarokwui otshot da tamchitheimiya kala chi mayon papama. Kakathumali, Genesis wui chapter 11 verse 7 li ithumna Babelwui dolan kasemwui khararchan kapā chitharan hithāda Varena hānga. Rālu, ithumna athumwui tui pangpā ngasak haosa. Akhana akhawui tui mashāranu. Hithāda hāngda khalei hiwui otshotlila, Proho Varena akhalattali ithumna kaji tuiyār shichinda, Vare hi kharing akhamang machimana, kha akhamang machimana kaji hi theishui ngasaka. Hithāda Trinity li shitkasangwui tuipong hi Old Testament li ithumna phaptākakhui samphangda lei. Thākha New Testament li Trinity kharing kathumwui doctrine hi kathāda ithumna theikhui. Khare sāda Luke wui chapter 1, verse 26 to 38 li, kazingrao Gabrielna Mariamli chānpao khuikarāwui otshot chi kapā chitharan, kazingrao Gabrielna hānga, nali Manglā Katharawui pangshapna khayinmira, kala chithāda sāda pharāki kaji nao chili Varivarāwui naomayara hora da hāngmihai. Kakhaneli, Jishuna Jordan kongli rākahik chitharan, Manglā Katharana nashiwui azak khuida paikharā chi theikhui. Kala kazingramwui eina Avā Varivarāwui akhon muiyā lungli kashā samphanga. Kharing kathara kathum hi Prohowui rahik zimiksho thang ngasoda khokha sāda chitheimi. Chimang maningla, John wui Gospel chapter 15 eina thuida 18 vāshungda, Jishuna Manglā Katharawui matangli kala ashāvāwui matangli maisa eina ithumli phongkhami chi lei. Kala Jishuna kazingram makāranglaga paokaphā hāshok khavai hukum khami chilila hithāda hānga, Chiwui vang eina nathumna apam saikorali vāda miyur saikorali iwui sākhangatha sāngasaklu. Athumli Avā kala Anaomayara kala Manglā Katharawui ming singda rahikmilu. Matthew chapter 28 verse 19. Hithāda sāda Trinity wui matangli Bible wui tuiyār khangateiteili maharvāluisālala, ngaririk eina phongmihaida lei kaji hi ithumna theiya. Kala ajawui Sunday hili ithumli Varivarāwui khangachā kaja nature of God hili phaningungda machukkhavai church na ngarānkhamina. Holy Trinity kajiwui doctrine hi ithum Vareshinaobingwui vang shitkasang tuipong hi, shitkasang tuipongli angayung akhana kaji hi mamalaipaimana. Hithāda Trinity wui matangli doctrinal instructions ithumna pheiyangkahaiwui thili ara message sāda ina tuikhur khani kathum hithāda hāngmingai. Khare sāda Varivarā hi khokha sāya kaji hi kharinga kathara kathum hina ithumli chitheimi. Avāva, Anaomayara kala Manglā Katharana ichichāwui ot ngarut kaphaning ngateiteida masālākmana. Avāvana kakaso Anaomayarana sāya kaji hi John wui Gospel li Jishuna latlui latluida hānga. Manglā Katharana Anaomayara Jishuna tamchithei khami, mikahai chi saikora theikhuingasaka kala bhaptāngasakra kaji hi Jishuwui tamkhamina. Chithāda sāda church wui lungli, shimkhur lungli, yaruishangli khokha kasā hi ithumwui Varivarāna hakmeithui kaja example sāda ithumli haimida leiya, ithumla machukkhuida tamkhuisa. Kakhane sāda kharing kathar kathum hi shimkhur akha ngasāya hi mamalaihaisa. Ithumbingwui shimkhurla kharing kathar shimkhurwui tākam eina lingkakhavai hotnaki kajina. Kathara kharing shimkhur hina kathāda sākhala jilaga, ithumshi shimkhurbingli Varivarāna khangazip thāda, Varivarāwui ngavap khangarok thāda, kharinga kathumwui leishi khangarok thāda ithumla sāki kajina. Matailāk eina kharinga kathar kathumwui nitrei hina ithumli relationship kaja khamashit khamanowui matangli theishingkhui ngasaka. Otsak eina sākachitheili henkhamei ojā maleimana kaji chānsam ithumna theisera. Ithumwui Varivarāwui khangachā hina ithumli mashit manolāk eina kala khokha sāda okthui hi tammida lei. Mikumo ithumnala ithumwui Varivarā thāda khamashit khamanowui lungli okthuikhavai tamkhuiki kajina. Ithumwui mirin shongzali, kala ithumwui mirinwui relationship kaho hilila Trinitarian model of relationship kaji hi sākhavai hotnaki kajina. Chiya, Varivarāli kharing kathum khalei thāda ithumwui relationship lila machak kathum leiki kajina. Chiya, number one, na i khalatta, number two, Varivarā, number three, ichinā ngarābing, khongnainaobing. Ithumwui relationship li Varivarāli zangngasak phalungki kajina. Nextly, the Holy Trinity lives within us. Kharinga kathum hi ithumli atam kachida ithumwui wuklungli kala ithumwui mirinli leichingda leiya kaji hi ithumli tammihai. Hi theishing kakhui hina ithumli apong khani eina ngachonra. Khare sāda, Vare ithumwui wuklungli leiakha, Saint Paul na kahāng thāla, ithum hi Manglā Katharawui Vareshimna. We are the temples of the Holy Spirit. Chieina ithumwui phasāli kala ithumwui khalattawui, ithum khalatta khayākshi phalungra. Phasā manglā khanini mamakhao ngasak khavai hotnaki kajina. Thuikahai atambingli yonhaisālala khalatta khayākashi hiwui mirin hi kathar haophok khavai hotnaki kajina. Varena ithumli zangmida lei kaji hi theikakhui hina ithumwui yang kala malung pingkhavai apong ngasāya. Varena ithumli ngasoda nganingmida leiakha, ithum ngachee khavai maleilākmana. Iwuili khaleiya tharmeikap kajiya kharinga kathum Varivara. Ina nali masot chikatli, ina nali khayāshili, ina nali khorumli da, kala ina nali leishili kaji seihā hi Saint Francis Xavier na sāchingi chi. Hi thuklāk kahaiya seihā hi ithum saikorawui wuklungwui seihāla ngasāchingranu kaji hi iwui shitkasangna, kala iwui khangahotna. Nganāmi kahaiwui vang nathumli ningshilāk haira. Nathum saikorali Varivarana chingri eina haimichingranu. Kazāt kashi Covid wonshingwui eina ngākmihaida, Varivarali latluida ithum masot chikat rumluishit khavaila hotnāsa. Chingri hairanu, kala Varivarana somiranu.